Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 k'awꞈ July ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 15 te leh 17 hk'a gaˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ, a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Uˉ meh htaw paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ shawˉ le le uˉ meh ca htaw ve awˬ hk'aw lo, htaw g'a laˇ ve uˉ meh teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw hkawˆ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, uˉ meh caˇ tuˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˍ leh chu a laˇ htaˇ, hawˉ caˇ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, yawˇ uˉ meh ca htaw ve hk'aw lo uˉ meh hk'a biˇ g'a veu laˇ leh, yawˇ ve uˉ meh va hkawˆ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu leh hk'a dehꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Uˉ meh teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ baˬ lo hkeuꞈ hkeuꞈ naˇ naˇ g'a ca caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ hkeuꞈ maˇ naˇ ve awˬ hk'aw lo mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ htaˇ, veh caˇ daꞈ leh hiˉ caˇ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ caˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi caˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui caˇ ve pa taw yawˇ hui chu la ve yoˬ. Chu la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi k'o awˇ ngaˇ hkeh, teˇ nyi k'o 10 hkeh te leh, hk'a chu hk'a chu ve htawˇ a nyi leh chu chu ve teˇ hpaˍ hk'e te yuˬ tawˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, uˉ meh teˇ hkeh chi oˇ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui chi ngaˬ hui a caˍ caˍ leh chu a laˇ k'o, ngaˬ hui chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh shu tiˇ caˇ k'ai tuˬ law tehꞈ shiˍ la ve teˇ nyi a taˍ leh yawˇ chi maˇ suh loꞈ ehˍ caˇ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, maˇ shu hk'e le maˇ uiˍ la. K'o shu k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htoꞈ ma te maˇ caˇ ve le, hk'a bvuhˆ caˇ yaꞈ k'oˆ ve naˉ, uˉ meh chaw chaw taw yaw daꞈ ve naˉ. Uˉ meh chi k'oˆ ve, Caˇ leh chu la k'o nyi teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh yuˬ k'ai leh shu dawˆ caˇ k'ai ve. Oˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve yoˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a suh tuˬ ve, ha leh k'a caˇ, ha leh k'a caˇ k'o, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a suh tuˬ ve awˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi teˇ hkeh awˬ maˇ caˇ ceˇ. Maˇ caˇ ve pa taw hk'aˬ ma caˍ kaꞈ maˇ chu laˇ. Chi pa taw chu chu ve teˇ hpaˍ awˬ shehˍ awˬ shehˍ hpaˇ chaw uˉ meh uiˍ ve chu ve teˇ hpaˍ k'o hawˉ tawˆ e poˬ. Chi teˇ hkeh chi maˇ chu, maˇ chu pa taw naˬ ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ k'oˆ e htaˇ, uˉ meh chi teˇ hkeh maˇ caˇ mawˬ, cawˇ kaꞈ cawˇ jaˇ, naˬ ve hkawˇ dawˇ leh, oˇ uˉ meh haw kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ leh chi hk'e laꞈ taw k'aw hk'oˆ lo chi hk'e te teh leh nyi a ve teˇ hkui, uˉ meh chi teˇ pawˆ tiˉ toꞈ laꞈ k'oˆ te leh hpe leh ponˬ hpaw e ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ uˉ meh htaw paˍ kaꞈ shiˍ la ve, uˉ meh chi awˬ lehˉ k'awehꞈ te ve law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ ceˇ. Uˉ meh chi ve lehˬ, yawˇ uˉ meh teˇ hpaˍ htaw e laˇ leh haw tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ hui chu la k'o ngaˬ hui htaꞈ tiˇ caˇ tuˬ law tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon, shu caˇ ve hk'e yawˇ maˇ caˇ, shu chu ve hk'e yawˇ maˇ chu, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hk'aˬ yuˬ leh ponˬ tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ law taˍ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ teˇ nyi yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ a laꞈ sheh hk'oˆ laꞈ taw hk'oˆ yuˬ teh la htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh ponˬ hpaw e ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ suh peuˬ kaꞈ yawˇ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, to nuˇ to shaˆ ve uˉ meh ve awˬ lawn a poˍ teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Uˉ meh chi kaꞈ yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ shiˍ ve, chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ suh peuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ uˉ meh chi shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ nyi awˬ haˉ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ chaw haiˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, shu haiˬ ve hk'e nawˬ haiˬ chehˇ leh, shu te ve hk'e nawˬ te chehˇ ve k'o, nawˬ chaw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve chaw hpehꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve. Chi pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ haiˬ ve meuꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ maˇ shiˍ leh, shu pyawˬ ve hk'e pyawˬ ve, shu hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, g'a luˬ k'ai taˉ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve kaꞈ teˇ co leh teˇ co maˇ shuˍ daꞈ. Luˬ a laˇ k'o, haiˬ a laˇ k'o, oˇ ve hk'aˇ suh paˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ lawˉ peu teˇ maˬ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo Nawˉaꞈ ve awˬ co-e g'a mawˬ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ aꞈ nyi leh yawˇ nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve kaꞈ yaꞈ jaˇ awˬ lawn tehꞈ dawˇ ve chi pa taw, miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ g'a te luˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a suh peuˬ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh htoꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ nyi ma cawˇ pa taw, Noˉaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'aw lawꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te tcuh ve, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai chehˇ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ chi ma ma ve Noˉaꞈ htaꞈ nyi leh k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve, baˇ guiˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le, nawˬ chaw g'uˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ mvuhˇ yeˬ nehˉ maˇ laˬ jaw hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ, miˬguiˬ hk'aw iˉ kaˆ poˆ tawˆ la ve k'o chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ nehˉ maˇ lawꞈ ve a. Laiˉ ceuˬ yoˬ naˉ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi pa, ha lehˬ ha k'a chehˇ, ha lehˬ ha k'a caˇ, ha lehˬ ha k'a pyawꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ ve Noˉaꞈ lehˬ, shu hk'e le maˇ g'aꞈ te, shu hk'e le maˇ g'aꞈ heuˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e leh awˬ leh meuˇ miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o hk'e leh, Lawˇtaˍ ve awˬ lawn hk'aw lo g'a mawˬ ve, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Lawˇtaˍ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ Aˍbraˍhanˍ lawˬ hkawˉ ve htaꞈ cuˇ leh, te luˬ te sheˆ piˇ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htawˇ, awˬ miˇ ma g'a sho taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˇ laꞈ g'a ve, te chehˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ law mehˍ, pyawˬ chehˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ law mehˍ, ha tuˬ hpaw-e yaˇ gaˬ-oˬ law mehˍ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ law mehˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a ceh ceh k'oˆ piˇ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ maˇ na g'a, maˇ na g'a ve pa taw, Lawˇtaˍ miˇ ma hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ, maˇ na g'a k'o lehˬ, shu htaꞈ G'uiˬsha te luˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ paˇ k'ai la ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 1 leh 13 maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le g'a law taˍ ve awˬ yanˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ g'a law taˍ ve awˬ yanˇ, law-a ve awˬ yanˇ gu-a tuˬ ve awˬ yanˇ, law tiˉ k'o law-a ve yoˬ, maˇ gu tehꞈ. A shu yawˇ kanˉ yawˇ maˇ shiˍ, a shu yawˇ te cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˬ, yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ te ve pa taw, naˍ manˇ maˇ cawˬ, ca chiˇ ca ngaˬ maˇ g'a, ca k'awꞈ yuˬ ngaˬ g'a veu laˇ htaˇ, ca vuiˬ laˇ htaˇ, awˬ yanˇ leh-oˬ, maˇ g'a loꞈ-e-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ chi peu-eˬ tuˬ ve htaꞈ g'a law-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ g'a maˇ suh sheˍ htaˇ g'a suh tuˬ ve htaꞈ law-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ paˉ lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu faˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ gu faˍ leh hk'a leh maˇ te leh, nyi ma taˍ leh a shaꞈ maˇ te leh maˇ gu hehnˇ taˍ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, gu tuˬ ve te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hk'a leh gu taˍ hehnˇ taˍ tuˬ loˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi maˇ maw maw k'o gaˬ la ve yoˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ gu law taˍ mehˍ k'oˆ ve pa taw, hk'a dehꞈ gu law taˍ tuˬ loˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 19 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo, Shaˍhteˇluˆ leh Laˍzaˍruˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ maˇ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te. A shu yawˇ g'a caˇ ve g'a dawˬ ve paw ve sha ve htaꞈ ceh tuˉ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, awˬ paˇ awˬ kui chaw hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ chehˇ ve haˍ g'awˇ chehˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ nyi. Chi htaꞈ pa taw tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ Laˍzaˍruˆ suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ-e ve, yawˇ kaꞈ maˇ maw suh leh hawˬ gaˬ leh moˍ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ chaw hkawˇ nawˇ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ yawˇ chaw hpehꞈ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ nawˇ, moˍ naˆ awˬ hk'aw gaˬ htaˇ yawˇ chaw hkawˇ nawˇ la ve, daꞈ ve htaꞈ te miˬ shiˍ la ve, yawˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ htaꞈ na tcuh gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ leh-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Uˉ meh nehˉ awˬ yawˇ hui g'a hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi maˇ daꞈ mehˍ chi, awˬ leh meuˇ g'a k'o ngaˬ hui luˬ kuiˬ luˬ la sheˆ la ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, yawˇ awˬ to yawˇ ponˬ g'a tuˬ yawˇ coˇ caˇ ve tawˇ nuˇ to shaˆ teˇ hkeh chi hk'e hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a k'a hpehꞈ tuˬ, maˇ g'a ceˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ lehˬ, a shuˍ ve a maˇ shuˍ. Ponˬ laˬ ve htaꞈ maˇ shuˍ-oˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ hk'a shuˍ shuˍ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la chehˇ peuˬ. Miˬguiˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ hk'a shuˍ hpehꞈ la peuˬ. Hk'aˆ uˉ hpehꞈ ve hk'aˆ mehˍ yaꞈ haˉ shiˍ ve, hk'aˆ jaˇ hpehꞈ ve oˇ paˉ teˇ ceuˬ laꞈ haˉ shiˍ ve hk'e, miˬguiˬ chi ve hk'aˬ teˇ hk'aˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ USA lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Awˬ na hpawˇ Europe lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ ceuˬ Australia lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Hawꞈ jaˇ chiˆ jaˇ ve Africa lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui mvuhˇ hpe awˬ ha awˬ hk'aw lo internet awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ laꞈ haˉ laꞈ haˉ shiˍ hpehꞈ ve awˬ co-e htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la-oˬ le. Awˬ g'aˇ uiˍ paˍ awˬ g'aˇ e ve htaꞈ hoˆ zuhˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, hpu shi cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ te ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ la peuˬ. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Hpu shi ca ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ leh luˬ ve sheˆ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ laiˉ maˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a mawˬ ve awˬ co-e gaˬ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ teˇ yanˇ awˬ gaˬ-oˬ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ gaˬ-oˬ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ loꞈ-e yoˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve laˇ. A shu yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve mehˍ. A shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ maˇ shiˍ leh maˇ gu maˇ faˍ puiˉ ve k'o, miˬguiˬ yaˇ geh teˇ geh luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ k'oˆ ve, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ naˇ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu beˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkanˇ teˇ hpaˍ cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ laˇ ve k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, fuiˍ nyi pehˬ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ hk'a shuˍ ha lehˬ ha k'a caˇ ve, dawˬ ve, pyawˬ ve, heuˆ daꞈ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ te leh, maˇ maw maw k'o ngaˬ hui chi g'a loˍ la yoˬ mehˍ tehꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ geh ga ga paˇ k'ai leh shonˇ k'ai tuˬ ve maˇ cawˬ, g'a ponˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ, a shu yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ taˍ leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ geh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve co ha teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yuˬ leh g'a te k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ ve htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shu haiˬ ve htaꞈ te leh ngaˬ hui htawˇ haiˬ ve htaꞈ te ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, shu hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ca g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ ve chaw kaꞈ aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi chehˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve chaw kaꞈ aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve hk'a shuˍ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˉ k'ai tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve hk'aw teˇ nyi ma G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve g'a haꞈ g'a g'awˇ chehˇ chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui hk'aw ba tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Venˇbaˆ htaꞈ g'a te htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.